Ulawa, nangat-ngato, nasilsilag, ken kang runaan na, adayo iti peggad. All-one ni Solid North Party List Congresswoman Ching Bernos ken nagit opisyal ti LGU ken barangay ti San Quintin Abra ti opisyal a panakalukat iti Pantoc Legacy Bridge. Nasa runwan ti panakabendisyon babaen ti parish priest iti ili. Year 1932 na ipataader ti Old Bridge iti Pantoc San Quintin. Kung ipicture tayo nga ti dati nga rangtay, dito sirok na ada division na nga semento nga iso ti mangsipar iti panaggayos iti danom nang rona no adati na pigsa nga todo wenno bagyo gapu kadagiti maisalat nga kay kayo nga isungar ti mangitunda iti panag-overflow ti danom or worst panakalayos dagiti asideg nga balbalay. Bali duwan ma'am, di bagyo perja idigin jay undoy. Nukas di nga bimabay danuman medyo mamalabs talaw, talong aldaw tawad ito doon. Sa kami lang mabaling mga pan-ikatindag jay may balandra nga kay kayo. May isa daytoy kadagiti kang runaan arangtay, apaset ti National Road, iti Abra Ilocos Road nga inaldaw a madaldaliyasat. Aglawa ti baro arangtay ti 7.3 meters, aga ti dog ti 8 metro, ken na installaran tupat a solar lights. Kanya amam ke dakkel nga pagsyatan para kanyami kin naglalo ka iti motorista kin may sakin dito asideg nga balbalay dito dati marangtay ta kasi ti pinagkita medyo napimbintas ta ti pinagtaray iti danom tunggal dati bagyo naman. Agyaman unay iti DPWH lalo unay kiniti panangidaulo ni Apo Congressman. Tana aksyonan dito nga sigida kasi dakkel nga sa gabal dito ayan may aglalo dito yung area may iti AOR may iti pagdaldalanan iti mapanti banggen nga aggapo iti lukusor. Ti Pantoc Legacy Bridge ket inisyatibo dakong JB ken kung Ching Bernos babaen ti panangipatungpal ti DPWH. May salaing daytoy kadagiti narway nga infrastruktura a napataod para ti pagsaatan dagiti umili ken manamnama ti adupay ti sumaruno para ti naprogreso nga Abra. Actually adupay datoy sumarsaruno nga tulay nga madama nga raramiden kan dagiti adanto pay i-turn over mi nga school buildings tinaduma-duma nga ili ito no Monday ta iso nga menti start iti brigada eskwela kadagiti eskwela. Kabayatan na itagtultuloy apan nakaited ti tulong gapu ay ti panagpangato ti presyo ti gasolina maisarano a may kanti tulong pinansyal dagiti mannalon. Idi last month nalpas ti payout ti para kadagiti toda para just fuel subsidy da. Then next month June ag-start batan dagiti farmers almost 24,000 iti mabenepisyaran iti daytoy nga payout. Dagiti registered farmers? Yes, dagiti registered farmers laeng. Ti raman da ngamin idi nga dinawat ti DA is fisher folks. Jessica Boreta, Balitang Solid North.